wa kane, Chelsea ku mwanya wa 9, Liverpool imaze gutsinda inshuro 17, Chelsea igatsinda 13 muri Premier League. Hanyuma Liverpool imaze kunganya 7, Chelsea inshuro 9, Liverpool itsinzwe 11, Chelsea 13. Ibitego imaze gutsinda Chelsea itsinze 5 na 4 mu gihe Liverpool ifite 5 9. Kuri buri mukino byibuze buri equipe itsinda ibitego 2, ari nako buri equipe yinjizwa igitego kimwe. Okay. Clean sheet Chelsea ifite 9 mu gihe Liverpool ifite 10. Urumva ni clean sheet imwe babarusha. Ubwo rero busase ibyo ngibyo umuntu yego kuri uyu mukino ni ibyo ngibyo umuntu yabavuze. Kuri uyu mukino hanyuma indi mikino nayo undi mukino umuntu yavugaho uheruka gukinwa. Liverpool yatsinzwe 2 itsinda 3 kuko iheruka gutsindwa na Brighton 2-1, nyuma itsinda Fulham 2-0, itsinda Everton 2-1, itsinda Crystal Palace 3-1, itsindwa na Man U 3-2. Chelsea iheruka gutsindwa. Chelsea iheruka gutsindwa imikino 5 yose iheruka, yatsinzwe 5. Yatsinzwe na Everton 3-0, itsindwa na City 3-0, itsindwa na Brighton 3-0, itsindwa na Man U 1-0, itsindwa na Nottingham 3-1. Iyo ni imikino 5 iheruka. Yumva biracyagoranye. Yep. Biracyagoranye. Undi mukino umuntu atarenze ngo ni wa Sunderland n'ikipe ya Manchester United. Sunderland Manchester United ntabwo umuntu yavuze ko uvugaho ibintu byinshi sibyo, ariko ni United iri mu byishimo yuko yamaze kubona tike yo kuzakina UEFA Champions League umwaka utaha. Iyo urebye rero ikipe ya Sunderland mu mikino 5 heruka yatsinze 2, itsindwa 2, inganya 1, yarukunganya na Wolves, itsindwa na Nottingham 5-0, itsindwa na Aston Villa 4-3, itsinda Tottenham 1-0, itsinda Newcastle 2-1. Manchester United mu mikino 5 heruka yatsinze 3, inganya 1, itsindwa 1. Nicyo wenda umuntu yagarukaho. Hanyuma kuri statistique y'aya ma equipe yombi nuko Manchester United iri ku mwanya wa 3, Sunderland ku mwanya wa 12. United imaze gutsinda imikino 18, Sunderland 12, United inganyije 10, Sunderland 11. Equipe ya Man yatsinzwe 7, equipe ya Sunderland itsinzwe 12. Man imaze gutsinda ibitego 63 mu gihe Sunderland imaze gutsinda 3-7. Kuri buri mukino Man ifite ibitego 2 mu gihe Sunderland ifite 1. Hanyuma clean sheet Manchester ifite 6, ni equipe yo ifite 10. Iyi Sunderland abakunzi ba Man bayifitiye umujinya 33. Banganyije 6, Manchester inde 24, mu rugo yatsindiye 14, itsindira hanze 10, mu gihe Sunderland mu rugo yatsindiye imikino 3, hanze ihatsindira 2, inganya 1. Mu rugo yatsindiye yanganyije 2, hanze itsindwa 1. Umukino rero kwahuza rero wabaye tariki 4 z'ukwa 10, Manchester United yatsinze Sunderland ibitego 2-0. Hanyuma Sunderland iheruka gutsinda Manchester United tariki 13 z'ukwa 2 2016. Haciyemo imikino 3 rero. Ese Rabi urabyibuka ko Sunderland 2012 igihe Manchester United na Man City bahanganiraga igikombe cya Shampiona. Igihe babanoza bango baririmbaga ngo always me. Baroteri n'abandi. Icyo gihe uribuka ko Aguero niwe watsinze igitego gihesha Man City igikombe. Agakuramo jezi akayijugunya kiruka. Icyo gihe Man yari yakinnye na Sunderland. Sunderland Man yatsinze igitego kimwe ku busa. None abafana ba Sunderland bamenye ko Man City itsinze igitego cya kabiri. Bahise bahindukira baraserebura. Okay. Bafana Man City. Icyo gihe rero nuko byagenze umukino rejo ku isaha 10 ikipe ya Sunderland nibweze kwakira kuri Stadium of Light i Sunderland. Hanyuma Stuart Atwell niwe musifuzi mukuru, hanyuma wa mbere Constantine Hatzidakis, Nicky Glenglari arahari, mu gihe Dean Whiteson ari buze kuba ari umusifuzi wa 4. Kuri video assistant referee yowe na Peter Banks, mu gihe Steven Meredith ari buyobora nk'umwungiriza kuri video assistant referee. Yego, iyo ni match indiza kuba saa 10 rero nkuko rubivuze, saa 12 n'igice ikipe ya Manchester City na Brentford. Urugamba rurakomeye kuri Man City, ntabwo ishaka gutakaza amanota kuko nka Man City iri ku mwanya wa 2 n'amanota 71, imbere yayo hari Arsenal irusha 5. Man City irasabwa gutsinda uyu mukino ariko iratsinda Brentford iri ku mwanya wa 7 n'amanota 51, ivuga ngo ese ko hasigaye imikino 3 ya Shampiona kuki ntayitsinda nkagera ayo manota 59 nibura nkareba ko nanjye ubwanjye naza muri Big 4. Nacyo nicyo kureba ne muri currently ikipe ya Man City mikino 4 barayitsinze, banganya ndumva baranganyije umwe,
ni Man City rero isabwa gutsinda uyu mukino. Nabonye umutoza Pep Guardiola bavuga batese ahazaza he muri ikipe ya Man City nahaye mu gihe cyose yaramuka adatwaye igikombe cya Shampiona, dore ko Enzo Maresca nawe bivuga ko ashobora kuza kumusimbura. No mukino uza gusifurwa cyangwa uzasifurwa na Michael Salisbury, ni umwongereza. Ku ruhande rw'ikipe ya Manchester City ni systeme ya 4-2-3-1. Ubona ko Gianluigi Donnarumma arahari, Matheus Nunez, akaza Abdou Kodil Kusanov ndetse na Maguhi. Hanyuma Nico Olelei akaba ari ku ruhande rumwe. Mu kibuga hagati ni Bernardo Silva na Nico Gonzalez bamaze iminsi bakinana kuko umusore wabo yavunitse, Ninde ni Rodri yaravunitse. Hanyuma imbere yabo ni Antoine Semenyo, Ryan Shirk ndetse na Jeremy Doku witwaye neza kuri match y'ubushize atsinda ibitego 2, ndetse na Erling Haaland uza kubashakira ibitego ikipe ya Man City. Mani wavuze probable yayo. Wavuze probable yayo. Ya Manchester. Ishwi. Mani soze City ntako. Mani soze City. Ubwo City nabo ngabo ku ruhande rw'ikipe rero ya Brentford navugaga ko nayo isabwa gutsinda umukino kugira ngo yizere kuzaza mu makipe ane ya mbere, dore ko mu gihugu cy'Ubwongereza baba barwanira Big Four. Buriya umutoza ishema akora no kugarura ikipe mu makipe ane ya mbere. Ni Man City isabwa gutsinda Rabi nkuko nari mbibwiye abantu kugira ngo ikomeze ikuremo ikinyuranyo kiri hagati ya n'ikipe ya Arsenal nibura cy'amanota 5. Nibyo kuri ekipe ya Manchester City igomba kugaragaza yuko igomba gutsinda uyu mukino. Mu mikino 6 iheruka gukina City yatsinze 5, inganya umukino umwe. Binayigaragaza yuko rero iyi ekipe ya Brentford itari ku rwego rwo kuba yahura n'ikipe ya Manchester City ngo bibazo. Man City kandi babizi neza ko yayisezere muri Carabao Cup. Ubwo rero bagiye guhura. Man City biragaragara yuko byibuze ifite nk'umibare yo hejuru kuko ahantu iheruka kwigorera City rero ahantu iheruka kwigorera nisizishize banganyije 2-2 match imwe, indi Man City yari yayitsinze. Man City rero byitezwe ko ejo muri half time izakora akazi keza kuko iyo urebye 55% y'imikino yakinnye mu gice cya mbere rwose iba yatsinze, kuko igice cya mbere mu mikino baheruka gukina 16 12 yarayitsinze muri half time, inganya 3 inganya itsindwa rimwe. Bivuze ko muri half time ibimeze neza. Hanyuma ibingibi nabyo bijya gusa n'ibyo Liverpool yakoze, yuko Liverpool has scored more Premier League goals after. Liverpool yatsinze ibitego cyangwa se ibitego bifasha gutsinda kubona intsinzi guhera ku minota 25 inshuro 19 ibikora igitego cyihesha. Brentford rero iri ku mwanya wa kabiri ibikora inshuro 18. ubwo bayitondere nyine. Hanyuma rero ikipe ya Brentford iyo iri hanze ikipe byibuze ikora corner 11 muri buri mukino iri hanze. Ubwo rero gihari nuko hari umukinnyi Phil Foden, ni umukinnyi bareba yuko ashaka kuza akitwara neza, ko n'umwe mu bakinnyi amaze gutsinda ikipe ya Brentford ibitego byinshi, ko afite ibitego 7 muri kariyeri yiwe. Ni ya kabiri amaze gutsinda ibitego byinshi nyuma ya Brighton amaze gutsinda ibitego 8. Ibitego 4 rero mu mikino iheruka gutsinda cyangwa se mu yo aheruka gutsindamo yatsindaga muri half time. Phil Foden arajya amasimbuye n'ubundi. Ubwo rero usibye Ruben Dias na Rodri bagarutse bavuye mu bibazo by'imvune, iyi kipe ya Brentford nayo iraza kwakira Jordan Henderson. Igor Thiago yavuze ati byibuze City ishobora gutsinda hejuru y'ibitego 2, difference y'ibitego 2. Bango watala. Ubwo usibye batuvuze bafite ibibazo by'imvune, Guardiola no udahari gusa. Hanyuma Calvaro ku ruhande rw'ikipe ya Fabio Calvaro ku ruhande rw'ikipe ya Brentford niwe ushidikanywaho, ndetse kandi n'umuholandi akaba yitwa Milambo Anthony Milambo. Abageragezwa rero nuko Ruben Dias ashaka kugarukana Rodri ku ikipe ya City, hanyuma Henderson Johnson ndetse na Henry Rico kugaruka kwa Rodri na Diaz. Uzi icyo bikemuye? Nubwo wenda Kusanova amaze iminsi amenyeranye na Gehi, defense yayibonye boost izindi imbaraga, noneho imbere yabo baba babonye Rodri nyine muzima. Yabagarutse kabisa. City yabigiye muri mood yo gushaka ariya manota kuva 2024
Brentford ntabwo izi gutsinda Man City. Brentford iri gutsinda Man City tariki 28 z'ukwa gatanu 2023 ubwo yatsindaga igitego kimwe ku busa. Ibi ngibi byari byahuye n'ubundi ko muri phase equipe ya Brentford yatsinze City ibitego 2-1 ariko uyu mwaka City yatsinze 2 ku busa itsinda Brentford. Ni ibitego n'ubundi byari byatsinzwe na Ryan Cherki ndetse na Savinho. Okay. Abo bose baranahari n'ubundi barahari nta kibazo bafite bameze neza cyane. Ubwo kuri City se si ibyo ngibyo harya uranyishyuza Man U. Ngiye kubaza tu Man U ni babandi ni Lemens, Ruksho, Lisandro Martinez ndetse na Harry Maguire, Diego Dalo ku ruhande rw'iburyo. Imbere yabo ni Casemiro na Kobe Maino. Hanyuma Ahmad ruhande rumwe, Matheus Cunha urundi, Bruno Fernandes nyuma y'umwataka Bryan Mbeumo. Sani yamambeshye. Afite ikihe kibazo Sescos? Yarafunditse ikirenge. Benjamin Sesko. Bavuze ko ari ikibazo afite. Ndabona hano bavuga ko yavunitse ikirenge. Ubwo byo bari mu myitozo. Maze gutsindira Manchester United ibitego 11 na assist imwe mu mikino 30. Rero byaba ari ibibazo ku busatirizi bw'ikipe ya Manchester United. Yabibura uyu musore w'imyaka 22 ariko ni Manchester United nyine twaganiriyeho nayo ibyayo ubwo no kureba niba yatsinda Sunderland. Undi mukino ni Arsenal West Ham. Arsenal West Ham ku munsi wo ku cyumweru. West Ham ifite ubushobozi bwo kubuza ikipe ya Arsenal gutwara igikombe ko iri ku mwanya wa 18 n'amanota 36. Arsenal West Ham bari kwa West Ham ariko buri gihe ikipe nk'izi ngizi zishaka gukorogana nta kindi zishaka ariko nyine yakubuza igikombe da yakubuza igikombe rwose. Ubona ko Arsenal gutsinda iyi match ari byo biha amahirwe yo gutwara igikombe cya Shampiona. Ni match isasifurwa na Chris Kavanagh ikabera hariya i London Stadium n'ubundi kuri stade ya West Ham. Mbona Julian Timber ndetse na Mikel Merino ku ruhande rw'ikipe ya Arsenal bashobora kuzaba badahari, mu gihe Lucas Fabianski nawe ku ruhande rw'ikipe ya West Ham ashobora kuzaba nawe adahari. Aya ma equipe umwaka navuga ngo mukino ubanza Arsenal yatsinze ibitego 2-0. West Ham iheruka gutsinda Arsenal nibura sezo 2024-2025 igitego 1-0. Nibwo iheruka gutsinda indi myaka ni 2023 nabwo yatsinze Arsenal ibitego 2-0. Muri FA muri Carabao Cup nabwo uwo mwaka yatsinze Arsenal 3-1 ariko ni Arsenal ubona ko ari nziza bijyanye n'umusaruro imaze iminsi igira muri rusange kuko nyuma Jimmy yes nahoze ndeba sorry kugucamo Man U uyu mugabo yitwa Benjamin Sesko yagize ikibazo cyayo bita ngo ni shin injury. Urabona tibia umurundi hari inyamiriho yego inyuma rero ngo ni ifite ikibazo ubwo niyo mpamvu ubwo atagaragara yabigiriye kuri game ya Liverpool yaheruka. Yavuze Kari Kate, I think every player in the squad has been absolutely fantastic. I have to say some have played a lot more than others, and I understand from a professional playing point of view it can be difficult, but togetherness and the support that that players have shown certainly to each other, it's great to see. Lisandro Martinez available again after suspension, but fellow defender Mandelight is set to remain out. Patrick Dorgu made his comeback from a long-term injury in the victory over Liverpool. The only one is Romania. Aba ku bindi ariko kuri uramujent twavugaga Benjamin Sesko we nicyo kibazo afite. Nubwo ndumva ari ibi kuri Arsenal yo ndumva bo bameze neza bari muri mood nziza nyuma yo kugera kuri final. Biteguye no kureba ko igikombe cya Shampiona uyu mwaka bagitwara kandi birashoboka cyane si byose yep ni ibyo kuri imikino ihari
izindi shampiyona nta bikomeye birimo. ibikomeye se oya ni Barca na Real wana nawe rwose zo nizo zikomeye se Milan na Atalanta ni ikintu gikomeye. Atalanta ibitego bizaba bigenda uyu munsi wabwiye ko Dortmund na Eintracht bari buze gukina Torino na Sassuolo. nazivuze shampiyona zose nazivuze shampiyona zose. Okay, mu kanya turaje rero twinjiye ku by'iwacu. Ariko hagati aho reka tubwire abantu ko aya makipe yo mu gihugu cy'Ubwongereza agiye guhurira finali, agiye gukina finali eshatu. Wewe iki nejo nakubwiye ngo iki ngo Aston Villa bigenze yewe yagisha umuntu Aston Villa yagisha umuntu yakubise bine yabonye umwami ni umwami ni igisonga niki sinzi wowe umenyereye ibintu bya hari ibwami umuhungu w'umwami aba ari iki Igikombe nuko ufana Princess ni Prince Ninde ufana Aston Villa yaserebuye karahava dore Aston Villa UEFA Europa League finalist hanyuma Arsenal Champions League kuri finale Prince William fana Aston Villa bakubise Nottingham igitego araserebura ndavuga ni BBC bikoze inkuru ndavuga ni umwami se wanyereye akagwa sara yagwa hehe ko ari muri VIP mugoro yaraye rwose yaserebuye nabonye video mu bicu nabonye igitego cyagiyemo gusa uretse waruzi ko yageze muri dressing room yagiye kubaganiriza yampaye nkaho kabaye arayifana bikomeye cyane nabonye aserebura rwose umufana wa Aston Villa niwe ufashe ako karaka video ka arimo abyina yikoze ibicu yahubiye umuntu ndavuga ni buri umupira ari ikindi kintu cyatanga ibyishimo nk'umupira urumva unayemereye yavuze ngo he was in a dressing room with the players and with me and of course he so happy as well. Ati rwose twari kumwe yadusanze muri vestiaire yari yishimye kimwe natwe. Ubwo rero imyaka yari yihiritse rero ariko nanone yari kumwe na club ambassador Ahmed El Mohammadi. Umuzi se? Ambassador wayo. Ahmed El Mohammadi kugira ngo so umuntu watari ngwe wazakina ikipe yani ya Aston Villa Munyamisiri yego Munyamisiri wakundaga kwiyogoshesha gape nigeze no kugina muri ikipe cyo bitone NPPI ni NPPI yo muri yo mu Misiri yarayikiniye wiyogosheshaga nta musatsi agambaraga remera ko yani ndwara mu defense nawe yarahari inyamakuru bavuga ko rwose yarahesekaye zagize ikipe zo mu Bwongereza rero zagina Crystal Palace yageze finali ubwo tayari Bongereza amakipe atatu yabo ageze kuri finali. Aston Villa bigezeho itsinze Nottingham mu bine kusa. Uyu mugabo uzi amateka asangiye ni ikipe ngo he was born less than a month after Villa most famous continental success when they beat Bayern Munich to lift the European Cup in 1982. Yavutse habura ukwezi cyangwa yavutse mbere h'ukwezi ikipe itsinda Bayern Munich ku mukino wa nyuma wa European Cup kera yitwaga Champions League kera cyangwa umwaka nakuba ubwo twayifata nka Champions League mu 1982 mu kwezi kwa gatanu bwo batwaye igikombe ubu yavutse mu kwa kane ku 82. buriya niyo mpamvu abafana ba Aston Villa bajya basereza Arsenal bayibwira ngo nta gikombe irusha Aston Villa. Iyo bavuze ku mugabane w'Iburayi Aston Villa izamo Champions League Aston Villa nimbi cyane yitezamo aho ngaho ihite bakubitira mu gafu. Ikintu kirakomeye kumva ko Aston Villa igeze ku mukino wa nyuma Arsenal igeze ku mukino wa nyuma Crystal Palace mukino wa nyuma nyine Ubwongereza burayoboye ariko kubise Shakhtar Donetsk 2 nyuma yaho nyuma ya finale ko tuzatuganira ibindi nyuma ya finale kireka Arsenal dutengushye ariko se bitiwe wasangana na Aston Villa zatongwa abantu oya Aston Villa zatsinda Freiburg zatsinda Freiburg yaraye intengushye nako Braga yaraye intengushye 3-1 Kemi wanza yaratsinze 2-1 nuko nguko mu gihugu cy'Ubwongereza ubwo barimo baraserebura nyine ko amakipe yabo yageze finale urumva nabari amateka. Espagne se ifitemo ntawe ishinyagura ntawe nayo mu Bwongereza yose iyi sezo ayihariye ntago wagenda utavuze kuri Kinubi yitwa Cristiano Ronaldo. Kinubi rero yakoze akazi amateka aravuga ngo ibitego ibye ni 29 byenda ni kimwe ibitego 100 mu mashampiyona anatandukanye 100 goals in 4 different league. Yego yaraye nimugora yaraye yujuje Real Madrid
Juventus Al Nassr. Al Nassr muri Portugal niho bababura niho yavuye akiri muterega yari atarabigeza uzubu eh afite uruhare rw'ibitego 30 mu mikino 20 uruhare rw'ibitego 28 mu mikino 28 kuko yatsinze ibitego 26 atanga assist ebyiri muri match 28 Kinubi ni mubi cyane uyu nguyu ya Cristiano Ronaldo yarayatsinze igitego araserebura arabwira abantu aravuga ati muzi n'ibindi gihe ko ndi meza nabi aba yabibaza utagira ngo aba kandi wagira ngo wajya noza pasi niyo yambwa atako suyumga kwagira ngo afite nka 25 ko ariko uyu munsi ntabwo ari kureba uburyo wagitsinze cyane cyane ntago ubireba wapi ni baro Sadio Mane yego Sadio Mane arayipasa birase bitandukanye n'ibyo Vachel yakoreye kuri Ousmane Dembele yego gusubiza inyuma muri box yifunze premier pot wenda nuko yasa nk'uwegera baro ako nebundi ni muri buriya buryo ni buriya buryo no muri yatsinze ni kuri kuriya yagitsinze Dembuze natanga postinga ni basiga banyigana kare kahise kamukubita ishoti ryiza mu defenseur batatu rero wa 75 nibwo yabonye igitego cye kigwiza cya 26 muri Shampiona kikaba igitego cy'ijana uyu mugabo nibamureke pe asigaje gutwara Shampiona ya hariya yego noneho ubu buryo kuri ikipe ari byiza mukino warangira bingahe bitatu harimo nuza ntabwo yatsinze bibiri Felix Felix nayo muri cya penalty nuvuga ngo Cristiano y'umwaka ushobora kumubera mwiza mu gihe batsinda arahiri yatwara igikombe cya Shampiona ni ari Hilal yaba Benzema yahozemo yivuyemo se yego ari wagiye niyo bafitanye match ndetse ari no kuri finali ya ntuza ya Asian ntuza Champions League igikombe cyane muri ari Hilal wa muntu aracyarimo niyo bazahura imikino 9 ibitego 9 assist ebyiri nicyo bazahura se ndumva rero bazahura Mustafa bazahura kuko harimo amanota angahe barayirusha amanota make niba itsinda bazatwara igikombe cya Shampiona so ari no ku mugabane rero wa Aziya irindi rushanwa arimo kuri finali Cristiano Ronaldo ibitego 100 mu makipe 4 uyu munsi rero ari Hilal cyane na Al Khulud iyo ngiyo irayitsinda isaha y'isambiri z'ijoro hanyuma kwa kabiri sambiri z'ijoro Al Nassr izahura nande nari Al Hilal kuzito zose ni bimwe hari ne twarahiririmo hanyuma rero mu mikino 5 heruka Al Nassr urabizi kweruka gutsindwa ntago bakuraga ka match 20 baratsinzwe rwose rundi ira match niyo basubije biraba amanota 80 bazaje guhura harimo amanota 2 baba we ibitego 5 ubungu harimo 5 Nassr irusha Hilal ibitego 5 kireka zinganyisha kandi ubwo match zisigaye nizingahe nyuma ya Al Hilal na Nassr ebyiri kireka Nassr inganyisha itsinze inganyisha izindi yazitsinda oya iramutse itsinze itishyira mu manota 80 yagira 85 indi kagira 80 iramutse nayo itsinze uyu munsi yabisigaje draw imwe gusa uzi ko ahubwo uyu munsi igikombe uyu munsi nka Hilal inganyije cy'agatsinda byaba birangiye match bahura Ronaldo bakayanura bahita twara igikombe baragenda imikino 2 Kinubi rero ameze neza cyane rwose ariko nanone nubwo ibyo bintu bihari wibuke ko umwaka ushize yagarukiye ku marembo y'ijuru nyine nawe byaranze ariko ashaka bari bararushaga ikipe ya Etihad yatwaye yagize amanota 83 urumva Al Hilal igira 75 Al Nassr ifite 70 ni ukuvuga ngo uyu munsi habura imikino 3 ngo Shampiona irangire Al Nassr irabura amanota 3 ngo inganye yatwaye igikombe umwaka ushize yego bivuze ko iyi ekipe ishaka kuzatwara igikombe nibura amanota 91 amanota yiyongereye ngo ifite 82 itsinze Hilal ikagira 85 n'indi mikino 2 ikazatsinda Gambo hano ni muri Asia yahura na isigaje imikino 2 nyine ubwo urumva itsinze igira 5 ikazasoreza kuri Denmark ifite 88
mu gihe iyo ubushize yari yatwaye igikombe ifite 83. uyu amanota yo aziyongera ni ukuvuga ngo Al-Nassr isigaje imikino 2. yego nyine ni imikino 2 basigaje ni 3 ni 2 n'uwa ntuza se wa oya wamaze yaje kwibara ntago ubaraze reka nyine bibere muri Shampiona nawo ni Asian Cup urumva ko nawo Cristiano Ronaldo rero ibitego 3 kandi aza 3 muhajiri nari maragenda mwegera amahajiri yakubise arya mutipe rindi wa munyekongo igitego hatari Kongo man bakina na Taska subwo iburayi se si ibyo baho Taska rwose Buraya ni ibyo ngibyo ubwo umuntu yagaruka za no ku bindi bigenda bivugwa kuri Rwanda oya ntago babara kwibutsa abantu nabonye uze kundebera iyi company yatangaje rwatubyaye na fiacre oya bera ni bya agency byo kubashakira ama equipe none se si byiza mbabarira ntawe nzifite hata ntawe nzifite nabonye witwa ngo ni Melic Football Group nabonye fiacre mbona rwatubyaye bagiye banashyiraho regana n'abandi bakinnyi bagiye yitwa ngo ni Alexander Michenko ni umunya Kyrgyzstan urumva nawe nabonye bamushyizeho ni agents iwe muri Amerika iba muri Amerika ngo focus on player representation and management key representative Eric Friedlander ariko se uretse ko nta muntu watari urimo ifitemo Vlatko Drobarov uyu nguyu ni umunyabulgaria yego avuye mu ikipe ya Chernomor ifite Antonio Ilieski mu myugariro hagati uvuye muri AFK Ferizaj wo muri Kosovo hanyuma ifite Hrijan Stevkoviski umunyezamu watwaye ibikombe 2 byo muri Macedonia yego ikagira Christian Stojukiski w'umukinetahizamu ubu ngubu akaba ari umwe mu bakinnyi baba muri Macedonia rwatubyaye nyine n'aba Alexander bo ngabo na Ntwari Fiacre nabonye bamutangaje rwose Ntwari Fiacre nka manager Ninde manager wayo ntago muzi rwose manager ariko nabonye ariko ni byiza Rabi ngiye ikintu cyatumye wenda ntekereza ko afite n'abandi bakinnyi bari muri Almerek hano mu Rwanda ngiye nyine ikintu cyatumye ntekereza ko umuntu yabivugaho sometimes abakinnyi bacu abenshi abantu yego nibyo ariko bifite abakinnyi 17 ubona bifasha abakinnyi kubashakira isoko 7 surumva idakomeye ba muri America irakomeye nyamara Ntwari Fiacre arimo afite muri umunyamerika witwa Jared Smith twatubyaye Abdul cyagera ku myaka 29 niyo afite se mbona wanditse aka ntayirengeje Ntwari 26 so yakurikirana yakosha burabeshya cyane hagati ye na rwatubyaye Maneri twa Martin Aligozoviski haba harimo ibaye imike yabari nk'irindwi Macedonia bari imike yabari nk'irindwi Ninde se rwatubyaye akawe kujubekera abantu wowe arusha Fiacre reka ariko ye ngo abantu tuzigira atubyaye n'uruhinja tuzigira impinja kuko nyine yagiye agaruka mu ma equipe ya ubwo tuzigira impinja kugeza ryari arimo aragana ku musozo amasezerano ye nawe ibyo bintu twabiretse koko yavutse le 23 octobre 1996 ibyo bintu twabiretse byo kwigira impinja two dushaje ari muri equipe Al Sokor Club yo muri Libya niho ari rwose baheruka gutsindwa na Al Hilal 2-1 ku munsi wa 18 wa Shampiona yo muri Libya Abuduru ntakijya mu itangazamakuru cyane disi ashaka iki ariko noneho mugenzi we arimo pe yego ni Abuduru ntago twagenda tutavuze ku gitego ejo umuhungu yatsinze ejo ni ryari ku cyumweru
Muhajiri eh aya Muhajiri Hakizimana barimo baravuga bya bindi bye rwose abonye No, exterior DPA nibyo yatanze nangiye kuvuga kaka exterior ke ayajya gate atanga no gutsita yabasha n'agatsitsina ubundi amajwi niyo atuma biryoha nyashyiremo eh reba exterior hariya Muhajiri wameze Hajiri HD bakubita tasika ni nacyo igitego cyasoje match ikipe ya Nairobi United rero nayo ifite Mohamed Kiza Mustafa Kiza iri ku mwanya wa 4 n'amanota 48 mu minsi 30